дьыл былдьаһыктаах мандаатыгар үс саха үөскээн үөдүйүөн иннинэ үс биис уустара улуу кыргыны төлө тарпыттар. Уоран-талаан барарга ууктаах тарбахтаах улуутуйар улуу суорун тойон биистэрэ соҕуруу дойдуга олохсуйбуттар. Алдьатар-табыыр адьынаттаах Арсан Дуолай аймахтара алдьархайдаах аллараа дойдуга түөргэ баарыммыттар. Ити кэнниттэн үс биис уугуттан саха киһилээн урааҥха сахалаан орто туруу дойдуну олоҕун булара хатайыспыттар. Саха төрдө саха саарын тойону Сабайа баай хотуну үс саха барахсаны үөскэнэн үөдүтүн, түөрт саха барахсаны төрдөн тэнитин, урааҥха саха барахсаны уоһута олорун диэн отойдо олохтообута эбитин. Ноо! Олоҥхотун олоҥхо омуна суох буолуо дуо, аҕыйах хонугунан айан төрөппүт оҕолоро күүстээх-уохтаах, көөнү-көөнөччөрүттаах, күн дьүрүһүнэ бухатыыр чаачар саҕалаан таадьа сүүрэр буолла. Тураҕа дьурааттаах, дулҕаннаах ньуурдаах, Туйаарыма Куо барахсан кыптыйынан ньаҥ кылыстана кытар буолла. Ноо! Ардьаалы ы-ы, алаатыгар эмиэ туому уо-ой, туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо барахсаны үстээҕиттэн үлэлэспитим алталааҕыттан анаммыты ы-ы, ох курдук оҥорон кустук курдук кууһан, сир симэҕин курдук симэн, таҥара табатын курдук таҥыннаран, таһаара тардыҥ биэрдэргит да ылыаҕы ы-ы, биэрбэтэргит да ылыаҕы ы-ы диэн Абааһы уола уот уһутаакы атын үлэгэрдик ардьах-ардьах гынна. Үс түүннээх күнү мэлдьи охсуһаннар күн дьирибинэ күүһүрдэниэ барара. От уһутаакы олорбутунаҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо барахсана тоҕус буолас суоҕуттан тобуу харбаанынан часкыппытынан арҕаа диэки субурус гынар. Саха саарын тойон Сабыйа баай хотун тыыр саҥа өрүгэһээ да түһэллии, айдааннара абыраа да тыытырҕаммат. Ноо! Кылаадыга оҕотун тоҕоонноох ньуура киирэн түстэ, аан оҕочоҕунан субу курдук анньан барбыт: «Уһуу анай абааһын көрөллөр көрбөттөр, үрүҥ аһар тойон аҕам Ийэ дойду кириитин көҥүрүһү тэпсэн эрэллэр, Күһүн өркөн уун көмүскүүр, өлбөт үөстээх бухатырда, Убан-хабан киллэриҥ, хахха турда бугуннутуй. Урааҥхай саханы көмүскэтэ айа-аймаҕын араҥаччылатта, Дьулусханнаах дьоло мааххаллаан дьураатыгар тура төрөөбүт Дьулусхан Сыбай сүүрүк Дьураа Хараттаах Дьура Ньургун Боотур диэн буор сиргэ буулаатын булларбатах бухатыыр киһини орто туруу дойдуга олохсуйарга уурбуттара. Кини кытта үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уоланы, аҕыс былас суохтаах Айтылын Куо аҕалан бииргэ киллэрбиттэр. Ноо! Айыым суурдаан маннык тойуктаах буолбут: Уруһуй, уруһуй диэтэхпинэ, уһун тускул туругурар буолара, айхал, айхал диэтэхпинэ, аһаҕас таһаас сыланар буолара, дьиэһэ-буһу биэбэйик Ньуһургун боотур оҕоккоһо, уһуураһа хайсахааныһы, аһа-таһаҕас түрбуойаҕын, иһинилэһэх балтыһыгын, киһи чэһэйэҥҥин иитэһэр, киһинилэһэр төрт саханы, төһөрө төргөһө төлкөммүттэр, доһоһом иниһи доһум. Бардам баҕыма биэллээх байбааны бу баҕа биэртэ, балтын кытта баһыттан атаар диэри киискэ көстүммүт саарбаҕа саспыт, көмүскэ көмүллүбүт иннитин кытта үс үс хос үрүҥ көмүс туйахтаах эбит, талба таҥастаах эбит, бэйэтин көрүнэ бэркиһи санаата сойно көйөппүн диэн, айыы хаан аймаҕын арычыы түһэн бараммын, туттар сэбэт таҥнар таҥаһа суох эбиппин диэн. Баатааны устаран бар сурахтаахтара уһун буруо курдук унаарыйан суоруйбут. Иэлээникпин кудааныкпын иэхэллэйимаҕыккото айдааныкпын куйдааныкпын ахаллайымаҕыккото аналахпын көрөхтөһүн айманыйа ахтахтаах сүрэхтээх буоламмын сөдүйэн эрэбин иһиликпин таһылыкпын иэхэллэйимаҕыккото Айдааныкпын, куйдааныкпын, ахалайымаҕыккото диэн кыыс оҕо куона түһүөр диэри чабырҕайын тыаһа чап гына түстэ, оройун тыаһа лоп гына түстэ. Ыһыйбан, аһайбан, ытаабатах бэйэкэм, ытыы-соҥуу олордоҕум, арҕаһыттан тэйиннэх, айылҕаҕын аймаҕар, айыллан үөскээбиччэ, аан ийэ дойдубуттан арахсыһыам дии санаабатаҕым диэн туолҕаннаах муордаах Туйаарыма Косовата кыталы кырыатын курдук кыҥкыныы дьаралаата. Үрүҥ уолан туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куона аллараа дойду ааттааҕа уот уһутаакы уоран барбытын быһаара ыраах айаҥҥа аттанар.